Gani gotoku gechaka kurwase county ya Kisii abwase ritkolia rero okongusana na nigo kwaene kibwa ase county assembly ya Kisii ase bali batagete omonogeri bwe bunge yu David Kombogo swa service abwase ebita byasye kwa ase ogutumia ebiburi aya nigo nyakobaga kwaene kibwa ase county assembly ya Kisii gentokirira abanyanyimbo goswagati rikwene kyanga ebiburi ebyo byanyako bigotagurwa na omonogeri bwe bunge nene ya Kisii David Kombogo goswa ase county assembly elikwenderia ebikaro mulikito Job Ongaga nigo ikerana sensemeyo na gutwariganira orobotiro kubwatia senchira gubukirano nigo ebiasara se bunge ye county ya Kisii ritukulia rero byaba bigotere na segeka ekyo kirere bikaro ebyo byabonerete kokoreka rero konyorwa kubwatekana no gutaigwanana egati aba MCA bali abaganeti omonogeri bwe bunge ye David Kombogo rwabisi na bali abaganeti agendere ko babisi litangani nigo ebita byonsi bibere bibigoso ase chiabisi chia assembly byasiekirene chinyororo nebibuli binene kegima eyo yairera abanyanyimbo koira chinga kichinyinge kubuna na kubutura chinyororo na ebibuli ebi boigo nige merangu yogoso asamaga chia assembly nigo yasiekire nonde tayo manyeta ase bibungo byarenge eyo yairera abanyanyimbo koigore merangu eye ase chinchera bamanyete barabo abanyene namagega yoko igore bita omonogeri Kombo amone mes eyo manyire kobana ero bugambi bwa assembly ye nigo byikago saba ikase assembly ye abwa sobulendi bwari goro monoko bwatekana ne namba y'abanyanyimbo barenga se compound ye bunge ye egento aba MCA bande batagokera. And I'm actually condemning the way the police are acting within the premises of the assembly. They are even entering the chambers of the assembly, which is a highly prohibited place, a place that is supposed to be entered only by the elected leaders, the representatives of the people. Yes. This is not a police state. This one should be condemned to the latter. Asenga kia ya mwaba MCA abubale mamincha yomonogeri Kombo kogenderere meremo nigo baeriba asenchere goswago chia assembly ye na baba bagotera matera akogenda mamincha yomonogeri yoyo David Kombo. Kurende nigo mweli omonogeri Kombo aswa ase ebunge ye nako yetenenia goikera Jumaine ikiere mutwe Korende nyasao tokonyire twaikaransire kiegurwa twaikaransire as members of the assembly to accord. The day has ended, so we wait until a week ago Jumaine and tokonyorana. Kukwana nabaralia nabariki mega yaye nigo komba ruo gosororo gochia sabara yaba batige siasa nyinge na gochamo asiganga yo gokorra bamenyi be county ya Kisii emeremo asabire bari bare bayigwete bororo obororo boke tokorra bana inchigasi anye baagite chikura kondusi chikabalema bona bago chene chinguru barusho bandusi tikabali chikura chine musuko chibaisane ndi bandusi Kurende nigo aba MCA bachire mamincha yege kura kyo omonogeri Kombo goso ase bunge ye ase batebire nonya ne namba y'aba MCA barenga roroti ya isaine. Na huyo mtu mmoja kama sisi ndio tulimuweka kiti na sisi tumemtoa, atawezaje fanya hiyo kazi? Itawezekana kweli? We elected him. We fired him. He can't force himself on us. It will never happen. Yeah? Hawa wabunge wawili alienda nao kutoka kwao watamsaidia kuendesha bunge korengana no MCA we wodi ya Sensi Paul Langwenyi nigo barocha abantu mbale baisiko baretire siasa se county ya Kisii ekiagera barabuo buna aba MCA nigo baigwana ine korende asayane kiremeremero buna nebe kego koreka anena buna yokoro isi budget amo nemeremende emenge. Ni mshangao kubwa, lakini kuna watu huko nje wanataka kupimana nguvu hapa Kisii County ili assembly sambaratike. Hiyo hatutakuruhusu na waambia mulikuwa huko. Muliona waheshimiwa hawakuwa na shida. Muko hawana kuwa na shida, hawakuwa wanapigana. They were in their good mood ya kufanya kazi. Lakini kwa vile watu hawataki kazi ya Kisii iendelee, wanataka kupizana nguvu, ndio kwa maana hii vita inaendelea hapo
hapo kwa county. Sisi kama waheshimiwa tunaendelea kufanyia watu wa Kisii County kazi. Amaisonsi y'abamenyi be county ya Kisii bono nigari asabara yaba anene kyo kirabwati kera nigo babwate inse ya matuka 5 limo wetie budget yo mwaka bw'ekirubere na 2021 na 2022 gose county ya Kisii tenyora nibo aso mwaka yo kupoterea Getembe Television kurwa se county ya Kisii Amalietane Job Ongaga.